Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wagwa Babuloni, wagwa, wagwa Babuloni. Mawu amene nyimbo zambiri za reggae zimayimbidwa potengera ndi mmene anthu akuda timakhalira treated ndi anzathu achizungu, koma ndi uthenga wamphamvu ku moyo wathu auzimu kuti pangatalike, pangafupike, anthu angalemere chotani, anthu angazunze anzawo chotani, anthu angachitire anzawo chiwembu chotani, tsiku limabwera, nthawi imabwera, amagwa, kugwa kwake komvetsa chisoni. Tsono ndife amwayi kuti tikumva uthenga umenewu, timaumva uthenga umenewu wa Chivumbulutso 18, kuti kaya tili ndi ndalama zotani, kaya tili ndi chuma chotani, kaya tili ndi maphunziro otani, kaya tili ndi mphamvu zotani, kaya tikuzunza anzathu chotani, kaya anthu amatiopa chotani, anthu otero amagwa, kugwa kwake komvetsa chisoni. Wagwa Babuloni, wagwa Babuloni. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinayi, Lachinayi la mulungu wa 34 pa chaka, ndipo ndi pa 28 Novemba chaka cha 2024. Po mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu wa 18 ndime ya 1 kulekeza 2, kudzawerenganso ndime ya 21, 23, komanso kudzawerenga mutu wa 19 ndime ya 1, 3 komanso 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Triza Gondwe, a Catholic Women Association kuchokera ku St Martin Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 100, "Ngodala anthu amene ali kuyitanidwa ku phwando la ukwati." Ndi mawu amphamvu amene timagwiritsa pa nsembe ya misa, kaya timanena moloweza, koma ndi mawu amene timayenera tizalingalira tsiku ndi tsiku. Wansembe akasandulitsa bread kukhala thupi la Ambuye, magazi, vinyo uja kukhala magazi a Ambuye, tsopano kutiyitana kuti chakudya chatheka, chakudya cha uzimu wathu chatheka, tilandire ndi chimwemwe, tichiritsidwe. Paja ndimanena kuti every Eucharistic celebration is a healing mass. Nde amatiyitana kuti bwerani mudzachire, bwerani mudzadye, bwerani ludzu lithe, bwerani mupeze mtendere. Nde amanena wansembe, "Naka kankhosa ka Mulungu, nayu amene amachotsa machimo a dziko lapansi." Ndife odala amene tikuyitanidwa ku phwando la kankhosa. Ndelero poyankha chilimbi chathu, salimu ya lero, ndi mmene timanenera, "Ngodala amene akuyitanidwa ku phwando la kankhosa." Ife timadzanena kuti, "Ambuye, sindine woyenera kuti mulowe mnyumba mwanga," ndipo mzimu wanga udzachira. Nthawi zonse pamene tilandira Ambuye, timva mawu ake, tilandira masakramenti, especially la Ukaristiya, tizinena kuti sindine woyenera, tizipanga challenge kuti ndifuna ndiyeretsedwe. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 21 ndime ya 20 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu a buku la Chivumbulutso. Ine Yohane ndidaona mngelo wina akutsika kuchokera kumwamba. Anali ndi ulamuliro waukulu, ndipo pa dziko lonse lapansi padayera chifukwa cha kuwala kwake. Adafuwula mokweza mawu ndi kunena kuti, "Wagwa, wagwa Babuloni otchuka uja! Wasanduka malo okhalamo mizimu yoyipa, malo othawiramo mizimu yonse yonyansa, malo othawiramo mbalame zonse zonyansa ndi zodedwa." Pambuyo pake mngelo wina wamphamvu adanyamula mwala, kukula kwake ngati chiphero. Adawuponya mnyanja nanena kuti, "Umu ndi mmene Babuloni, mzinda wotchuka uja, udzaponyedwere pansi mwamphamvu, ndipo sudzapezekanso. Mwa iye simudzamvekanso konse liwu la oyimba zeze, kapena la akatswiri a zoyimbayimba, kapena la oliza zitoliro, kapena lipenga. Mwa iwe simudzapezekanso konse liwu la kupera. Mwa iwe simudzapezekanso konse kuwala kwa nyale. Mwa iwe simudzapezekanso konse mawu a mkwati wamwamuna kapena wamkazi. Amalonda anali anthu otchuka kwambiri pa dziko lapansi. Unkanyenga anthu a mitundu yonse ndi maula ako. Pambuyo pake ndidamva ngati mawu amphamvu a chinamtindi cha anthu kumwamba. Mawuwo ankati, Aleluya! Chipulumutso, ulemerero ndi mphamvu ndi zake za Mulungu wathu. Pakuti chiweruzo chake chilichonse nchoona ncholungama. Iye waweruza mkazi wadama wotchuka uja, amene ankayipitsa dziko lapansi ndi chigololo chake. Wamulanga chifukwa chakupha atumiki ake. Kachiwiri mawu aja adanenanso kuti, Aleluya! Utsi wa mzindamo udzakwera kumwamba mpaka muyaya. Pamenepo mngelo uja adandiwuza kuti, Lemba mawu awa akuti, Ngodala anthu oyitanidwa ku phwando la ukwati wa Mwana Wankhosa uja. Adandiwuzanso kuti, Mawu amenewa ndi woona a Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Pamene mudzaona Yerusalemu atazingidwa ndi magulu ankhondo, dziwani kuti chiwonongeko chake chafika. Pamenepo amene ali m'Yudeya akathawire kumapiri, amene ali mu mzinda atulukemo, ndipo amene ali m'minda asadzalowenso mu mzindamo, chifukwa pa masiku amenewo adzakhala masiku akulipsira, kuti zonse zija zimene zinalembedwa m'malembo zipherezere. Ali ndi tsoka amayi amene adzakhale ndi pathupi, ndiponso amayi oyamwitsa ana masiku amenewo! Pakuti padzagwa masautso akulu pa dziko lino, ndipo Mulungu adzakwiyira Aisraeliwa. Adzaphedwa pa nkhondo yoopsa, n'kutengedwa ngati akapolo a anthu a mitundu ina. Kenaka, Yerusalemu anthu akunja adzam'pondereza mpaka mapeto ake a nthawi ya akunjawo. Padzakhala zizindikiro zodabwitsa pa dzuwa, pa mwezi ndi pa nyenyezi. Pansi pano anthu a mitundu yonse adzada nkhawa n'kuthedwa nzeru, pomva za kukokoma kwa nyanja ndi mafunde ake. Ena adzakomoka ndi mantha poyembekezera zimene zili kudza pa dziko lonse lapansi, pakuti mphamvu zonse zakuthambo zidzagwedezeka. Pamenepo anthu adzaona Mwana wa munthu akubwera pa mitambo, ali ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu. Zimenezi zikadzayamba kuchitika, mudzaimirire n'kukweza mitu yanu, chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Zimenezi zikadzayamba kuchitika, mudzaimirire ndi kukweza mitu yanu, chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Zitizo? Pakadzayamba kuchitika nkhondo, akuti kudzachitika kadansana, ndipo mudzaona Yerusalemu wazingidwa, akuti amene ali mu Yudeya akuti adzathawire kumapiri, amene ali mu Yerusalemu adzatulukemo, amene anali kunja kwa mzinda asadzayerekeze kuti basi tithawire kunyumba kwathu, ayi. Kodi tiutenge uthenga umenewu as literal as mmene ukumvekera? Kuteronso nkulakwa. Chimene akufuna Ambuye ndi choti tsopano tisaiwale kuti uthenga wonse tikayamba Luka 20, 21, 22 ndi ofuna kutikonzekeretsa ifeyo za mapeto a moyo wathu, za chiweruzo chotsirizira. So Ambuyesu akuwauza uthenga umenewu kuti they should draw lessons for their own lives. You, I, we should draw lessons for our own lives. Choyamba chimene afuna atiuze nchonena kuti doing the right things. Mukadzamva kuti kukuchitika zakuti mmoyo mwako, apapa it's like reading the signs of times. Mmoyo mwanga mukuchitika zotani? Uzidziona kuti ndayima pabwino, nanga ndichitapo chani? Reading the signs of times in my life. Ndine Mkhristu, koma zimene ndikuchita ndi zosemphana ndi unsembe wanga ndi Chikhristu changa ndi banja langa. What can I do to rectify things? Ndiye kuti ngati ndayima pa phiri, ndisachedwe ndi kukagwira zinthu zakutali, ndikonze moyo wanga, kuchita zinthu zoyenerera pa nthawi yoyenerera. Chachiwiri, afuna atikumbutse kuti tikukanika, timalephera kukonzekera bwino because of attachments ku zinthu zimene timaona ngati ndi zokoma kapena zimatipatsa mtendere pansi pano. Ndakuti yayi, Yerusalemuyo sangakupatseni mtendere. Mukadzaona izo zikuchitika, tulukani mu Yerusalemu. Amene muli mu Yudeya, thawirani kumapiri. Yudeya wanu chitokhala chuma chanu, Yerusalemu wanu atokhala galimoto yanu. Kuti anthu ena chifukwa cha galimoto adasiya kupita church. Anthu ena chifukwa cha ntchito akuti alibe nthawi yoyimba kwaya, alibe nthawi yophunzitsana tilitonse, alibe nthawi yolowa bungwe la amayi, alibe nthawi yochita nawo zachinyamata. Akuti ndi za anthu achimidzi, akuti ndi za anthu ombwambwana, akuti ndi za anthu osowa chochita. Tulukani mu Yerusalemu, tulukani mu Yudeya. Yudeya wanu ndi chani? Yerusalemu wanu ndi chani? Ena ndithu ndi chuma chawo, akakhala amangosowa nacho mtendere, amafuna aliyense awatame. Tulukani, mwakhalitsa mu Yudeya, mwakhalitsa mu Yerusalemu. Koma akuti ngakhale ife amene tili kunja kwa mzinda tisasirire kuti tilowemo, momwe nde muli zabwino, ayi. Do the right things. Amene ali kunja asalowe mu mzinda, amene ali mu mzinda atuluke. Choyambirira, afuna ationetse kuti tisagwiritsitse zinthu zimene tikuona ngati ndi zofunikira m'moyo muno. Nde monga ndanenera, aliyense apali ndi zinthu zimene amapanga value, koma yakwana nthawi pamene tikumaliza chaka cha mpingo kuti zimene ndinazipanga value mchaka cha 2024 are really things that I should hold as dear to me. Sindinena kuti tisiye ntchito, sindinena kuti tisiye mabizinesi, sindinena kuti tisiye zimene timachita, koma tione kuti zimene ndimachitazo, mabizinesiwo, ntchito, kodi God ndimampatsa malo otani? God of capital G O D, osati God wa G O L D, chifukwa ena we may think we are loving God without knowing we are loving God. Kuchita zinthu zoyenerera. Zimenezo zikadzayamba kuchitika, mudzayimirire, chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Ndi ziti zimene zikamachitika m'moyo mwanga ndiziyimirira kuti chipulumutso changa chayandikira? Ndiye kwina ndinkanena mobwerezabwereza, mukadzayamba kudzinena nokha, osati ena kukunenani, mukadzayamba kudzinena nokha, foni ikuyitana apo yachibwezi icho, inanso ikuyitana yachibwezi icho, mameseji akuphana azibwezi, mwana wamkazi nkudzaomba m'manja kuti, "He, ndine hule." Ukadzangoyamba kudzinena wekha, udzayimirire, chipulumutso chako chayandikira. Ndiwe mzibambo, utapanirira mowa, wina kukhwapa, wina kukhwapako, uli dzande dzande dzande. Ukamadzuka mmawa ndikudzinena kuti, "Pofunika ndichitepo kanthu, mowa ndisiye." Ukadzayamba kudzinena zimenezi, udzayimirire, chifukwa chipulumutso chako chayandikira. Anzanga onse ali ku church, ine maso ali pyu chifukwa kuti dzulo ndinaledzera. Nekha nkumadzinena kuti, "This is not on." Ngakhale loti sunapita ku sukulu, wekha umadziyankhula mchingerezi kuti, "No, no, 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 this is too much." Udzayimirire chifukwa chipulumutso chako chayandikira. Tidzayimirire pamene tidzaona kuti tsono tayamba kupemphera mwakathithi m'moyo mwathu, taona kuti chikhulupiriro chathu chikukula, taona kuti sitikutekeseka nzimene ena amakamba za ife. Tidzayimirire, tidzadziwe kuti chipulumutso chathu chayandikira pamene tidzakhale anthu odzetsa mtendere, anthu okondwera tikaona ena akuchita bwino m'moyo, anthu amene timafunira ena zabwino, oyamikira, odzudzula zoyenera kudzudzula, oyamikira zoyenera kuyamikira. Pamene tidzayamba kuchita zimenezo, tidzayimirire chifukwa chipulumutso chathu chayandikira. Pamene akazi anu akuchitirani cholakwika, pamene amuna anu akuchitirani cholakwika, pamene ansembe anu akuchitirani cholakwika, pamene Akhristu anzanu akuchitirani cholakwika, inu ndikuvomereza kuti mwandilakwira, koma ndikukhululukirani chifukwa choti Yesu amandikhululukira, mukadzayamba kuchita zimenezo, kunena zimenezo, mudzayimirire chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Nanga mudzayimirire chipulumutso chanu chayandikira mutaona chani? Pamene mwaona anthu osauka, anthu amene akugona ndi njala, pamene mwaona anthu amene akukupemphani thandizo, pamene mwaona anthu amene akusowa chilimbikitso chanu, pamene mwaona kuti mutha kuchitapo china chake, mukadzayamba kumva chisoni ndi kukhala nawo mtima ofuna kutenga china chake kuti mwathandize, mudzayimirire chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Mudzayimirire mukadzaona kuti mitengo ikudulidwa chisawawa, mvula ikugwa, inu ndikukhudzika kuti chaka chino ndidzale mitengo, ndidzala mitengo 200, ndidzala mitengo 500, sindizitaya mapampa pena paliponse, sindizidula mitengo mwachisawawa. Mukadzayamba kupanga zimenezija, mudzayimirire chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Abambo, mudzayimirire. Mukadzazindikira kuti ndine munthu wapabanja, kunyumba ndifika mochedwa, banja langa sindili kulisamala, chuma changa chuthera zibwezi, chuma changa chuthera mowa, chuma changa chuthera kudzikonda, mukadzayamba kudzimva zimene zija mu mtima mwanu ndikutenga chiganizo chonena kuti "I will do something", mudzayimirire kuti chipulumutso chanu chayandikira. Mudzayimirire mukadzaona zotani? When you are able, like Zacchaeus, to make and take decisions, mutakambakamba zonse zimene mukufuna kupanga zabwino m'moyo mwanu ndikumazichitadi, mudzayimirire kuti chipulumutso chanu chayandikira. Chifukwa ambiri timapanga ziganizo koma sitikwaniritsa ziganizo. Kunena kuti mawa ndipita ku church, koma kukacha mmawa ti ulesi kudzuka, mudziwe kuti chipulumutso chanu chili kutali. Koma ukadzanena kuti mawa ndipita ku church, ndikudzukadi nthawi yabwino, chipulumutso chako chayandikira. Abale ndi alongo, Ambuye Yesu akunena kuti kudzachitika zinthu zoopsa. Dzuwa lidzada, mwezi udzasiya kuwala, amene ali mu Yudeya adzatulukemo. Tanena kuti Yudeya wanu ndi zimene mmazigwiritsitsa ngati variable. Amene ali mu Yerusalemu adzatulukemo, ndipo amene ali kunja kwa mzinda asadzayerekeze kulowamo, kuti aifeyo tikuzunzika koma tiyambe nawo timakhalidwe. Musayerekeze kulowamo, muli moto, muli chiwonongeko. Tipemphererane wina ndi mnzake tsiku la lero, poyambayamba kuti tizizindikira kuti Ambuye akundiyankhula chotani m'moyo mwanga. Chachiwiri, ndikazindikira kuti china chake chikulakwika, ndimachitapo zotani? Koma koposaposa, ndi chizindikiro chiti cha moyo wanga, cha dziko, ndi chizindikiro chiti cha nthawi chimene chikundithandiza kuti nditembenuke mtima? Ndife odala ngati tikamva mawu a Mulungu timachitapo china chake nkunena kuti, "Ambuye, thandizeni kukhala munthu wosinthika." Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.